Mae'r gyda'r y fath o'r tudalen ar y wefan, gyda y trefniant fel hwn yma, gyda'r y llun mawr, ac hefyd gyda'r testyn cyflwyniadedig, a gyda'r botwm i wneud rhywbeth, yr enw Jumbotron. Ei pwrpas yw i cyflwyno yr ymwelwr i'r pwrpas o'r wefan, ac hefyd i dynnu ymwelwyr i wneud rhywbeth. Er enghraifft, i ateb cwestiynau. Er enghraifft, i tynnu y diddordeb o'r ymwelwr, i dod o hyd o rhyw fath o'r gwybodaeth neu cynlluniad o'r archwiliad, i gynorthwyo gyda rhyw fath o'r penderfyniad cyn y penderfyniad i prynu rhywbeth, er enghraifft. Mewn gwirionedd, mae'r enw Jumbotron, yr enw o'r un o'r dosbarthiau, Bootstrap, y llyfrgell, XSS, ac hefyd JavaScript, i cynnig yr hawsterau i drefnu yr edrychiadau neu dangosiadau o'r gwrthrychau HTML ar tudalen y wefan. Yn y fideo hwn, fi'n mynd i arddangos sut i adeiladu y tagau HTML i creu y Jumbotron yma. I ddechrau, mae'r gyda fi yn gyntaf y tag div sydd yn cynnwys 3 gwrthrych, sef y tag h1 neu header 1, wedyn y tag p neu tag paragraff, ac wedyn y tag a neu tag angor. Ac mae'r tudalen wefan yn dangos fel yma, gyda'r tag header 1 fan yma, a warm welcome, ac wedyn gyda'r tag p neu paragraff fan yma, sydd yn cynnwys y testyn i croeso'r ymwelwyr, neu i gyflwyno'r wefan i'r ymwelwyr, ac wedyn yr tag a neu angor. Yn gyffredinol, mae'r tag a neu tag angor yn gwenu fel tag gysylltiad i gysylltu i unrhyw dudalen arall. Ond yn y sefyllfa yma, rydyn ni'n defnyddio y penodiad digwyddiad on-click i galw ar yr ffwythiant yled i dangos neges ar y sgrin, ac i atal y dudalen i arwain i dudalen arall, mae'r gysylltiad just yn stwnch yn y penodiad href, fel yma. Felly os dwi'n clicio ar yr tag a, mae'r neges yn dangos, fel yma. Wedyn, i creu y Jumbotron, fi'n angen i osod y llun bras fan yma, ac hefyd gyda'r llun arall, gyda'r eiconau yn danol fe. I osod y llun, dwi'n defnyddio y penodiad style, ac wedyn yn y style, dwi'n defnyddio y penodiad mewnol gyda'r osodiad URL, gyda'r llwybr i'r llun, sydd yn galw front1.png yn y ffolder emx. Wedi achub y ffel, dwi'n mynd yn ôl i'r tudalen wefan a gwneud yr adnewyddiad. A dyna y llun sydd yn edrych yn cyfyng iawn. Yn gyntaf, fi'n angen i newid yr destun
i'r lliw gwyn yn hytrach na lliw llwyd i wneud y testyn yn fwy gwahanreddol neu i sefyll yn fas yn ychydig fwy. Wedyn, nôl i'r cod tarddiad. Fi'n mynd i osod y penodiad mewn nôl, colour, gorwahanod, stwnch, FF i gynrychioli lliw gwyn, adnewyddu y dudalen wefan, a dyna ni. Wedyn, mae angen i ni i wneud y llun yn fwy llawn trwy'r cynyddu yr uchder. Unwaith eto, rydyn ni'n gwneud hynny trwy'r penodiad style yn y tag div sydd yn cynnwys y tair o'r gythrychau. Ac rydyn ni'n gwneud hynny trwy'r osod y penodiad height gorwahanod ac wedyn i osodi gwerth yr height sef 650 pixelau. Achub y ffeil, adnewyddu y dudalen wefan. A dyna ni. Wedyn, mae angen i ni i osod llun o'r eiconau dan yr llun mar. I wneud hynny, mae angen i ni i osod y tag div arall dan y tag div yma i gynnwys llun arall o'r eiconau fel yma. Oherwydd bydd yr llun yma yn fwy isel neu gyfyng na'r y llun mar, fi'n mynd i newid yr penodiad yr height i just 100 o pixelau. Wedyn, i adnewyddu y dudalen wefan drwy pwyso ar y botwm F5. Mae'r llun o'r eiconau yn dangos, ond mae'n hollol mas o'r cyfartaledd neu cyfrannedd. Sut wedyn i datrys y problem gyda'r cymeserwydd neu y cyfrannedd neu y cyfartaledd? Wel, yn gyntaf mae angen i mynd yn ôl i'r cod tarddiad ac wedyn i osod y penodiad, background, cysylltnod, size, gorwahanod, ac wedyn i ddefnyddio y gosodiad, cover, gwahanod, achub y ffeil, mynd yn ôl i'r tudalen, adnewyddu y tudalen. Mae'r sefyllfa yn gwell, ond mae'r eiconau yn rhy isel, achos dylai i nhw i fod yn cylchoedd, ond mae hynny y cylch yn bob un yn unig yn dangos. Felly mae angen i ni i canoli yr llun yma i osod y cylchoedd yn cynnal yr uchder y llun. I wneud hynny, rydyn ni'n mynd yn ôl i'r div ar gyfer llun gyda'r eiconau, gyda'r penodiad background, ac wedyn rydyn ni'n angen i ychwanegu osodiadau, center, ac hefyd center unwaith eto. Mae'n angen y ddau ohonyn nhw oherwydd rydyn ni'n angen un i gynrychioli yr uchel neu pegwm X ac hefyd yr arall i gynrychioli yr pegwm neu uchel Y neu Y. Wedyn achub y ffeil,
adnewyddu at y dalen. Maen nhw nawr wedi eu canologwyd, ond maen nhw'n yn dal yn rhy fawr. Os rydyn ni'n yn newid maint o'r dudalen, mae'r eiconau yn gallu cynyddu ac yn cyfachu ac yn cynyddu. Ond nid yw hyn yn sefyllfa delfrydol, achos rydyn ni'n eisiau yr eiconau i gadw i'r un faint a'i ydy ar y poriwr ar y defais clefar neu ar y poriwr ar yr cyfrifiadur. Felly, i wneud yr llun i gadw yr un euangder, mae angen i ni i ddefnyddio y penodiad width neu euangder gorwahanol, ac wedyn i osod euangder penodiadig yn y penodiad yma, enghraifft 800 o pixelau, ac i byffel, adnewyddu y dudalen. A dyna ni. Os rydyn ni'n nawr yn newid y maint o'r poriwr, does dim y llun o'r eiconau yn crebachu neu cynyddu yn maint. Ond nawr mae'r problem gyda'r wynebyddau gwegion ar y ddau ochr o'r llun gyda'r eiconau. Sut i datrys y problem yma? I wneud hynny, mae'n angen i osod y tag div gyda'r llun gyda'r eiconau yn tag div arall allanol sydd yn gallu ei cael ei llenwyd gyda'r lliw sydd un lliw gyda'r cefndir yn y llun. Felly, i wneud hynny, fi'n jyst angen i ychwanegu tag div arall gyda'r penodiad style yw gyfartal i background cysylltnod colour gorwahanol, wedyn y gwerth o'r lliw sydd fan yma. Ac wedyn mae angen i ychwanegu y tag i cau tag div hefyd, sef blind slice div cromfach ongl cau ac i byffel adnewyddu y dudalen. A dyna ni. Os dwi nawr yn symud y cyffiniau o'r poriwr o gwmpas i newyddu y maint o'r poriwr, mae'r llun gyda'r eiconau dan y llun mawr yn dwyn yn wych. Nawr te, y problem nesaf yw gyda'r tag angor fan yma. Ma'n jyst yn dangos yn rhy anwahanreddol. Fe nawr yn angen i droi hynny i ryw fath o botwm. I wneud hynny, fi'n jyst mynd yn ôl i'r cod ac wedyn i ychwanegu y penodiad clas neu dosbarth yw gyfartal i. Wedyn, fi'n angen i ychwanegu yr enwau y dosbarthiau yn y llyfrgell Bootstrap, sef fi'n angen i defnyddio yr dosbarth btn ar gyfer botwm, wedyn btn cysylltnod primary ac i byffel adnewyddu y dudalen. A dyna ni. Wedyn mae'r testyn cyflwyniad jyst yn rhy uchel. Fi'n angen i canologu yr testyn
yn ganol y llun mawr. Sut i wneud hynny? Felly mae angen i ni i mynd yn ôl i'r cod, ac wedyn yn y tag H1 mae angen i ni i ychwanegu y penodiad style i'w cyfatal i'r, ac wedyn rydyn ni'n gallu defnyddio y penodiad mewnol, padding, cysylltnod top, gorwahanod. Rydyn ni'n gwybod mae'r uchder o'r llun mawr 650 pixel, ac wedyn gallwn ni'n defnyddio rhywbeth fel 200 o pixelau i osodi y testunau cyfriniad o ddeuty yn y ganol y llun mawr. Wedyn, mae angen i achub y ffeil, adnewyddu y dudalen, a dyna ni, ac wedyn mae'n jyst yn ychydig mwy o bethau yn weddill i wneud. Yn gyntaf, mae angen i cynyddu y maint o'r testun gyflwyniad, sef y warm welcome, ac hefyd y testun amdano fe. Ac rydyn ni'n gallu gwneud hynny trwy defnyddio y dosbarthau yn y llyfrgell XSS Bootstrap. Enghraifft, display, cysylltnod 3, i niweddu y testun i'r dull yn y dosbarth display cysylltnod 3, ac wedyn rydyn ni'n gallu wneud yn debyg i'r testun yn y tag paragraff, sef i defnyddio dull lead, ac wedyn achub y ffeil, adnewyddu y dudalen, a dyna ni. Ac wedyn mae'n angen i canologi y llun mawr yma, achos os ydw i'n tynnu y poriwr tuag at yr holl eangder yr sgrin ar fy borth wynebedd, ydych chi'n gallu gweld mae'r rhanbarth o'r llun sydd yn dangos jyst rhanbarth bach yn y llun gyfan. Felly, fi'n angen i dangos yr holl llun yn ytrach na jyst rhanbarth ohono fe. Ac i wneud hynny, fi'n angen i mynd i'r tag div sydd yn cynnwys y llun front1.png, ac wedyn i ychwanegu yr ysodiadau center, ac wedyn unwaith eto center, 1 ar gyfer yr uchel neu pegwm X, ac hefyd yr arall ar gyfer yr uchel neu pegwn Y neu Y, ac wedyn achub y ffeil, adnewyddu y dudalen, a dyna ni. Mae'r llun gyfan nawr yn dangos. Ac os dwi'n nawr yn symud o gwmpas yr gyffiniau o'r poriwr, fel yma, mae'r jumbotron yma yn dangos yn wych ai ydy ar wynebedd cul ar device clefar neu ar wynebedd eang ar bwrdd wynebedd cyfrifiadur.